Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Ndza mi xeweta na ku va ndzi mi amukela eka Dilolostro channel na ku va hi teka nkarhi lowuwani hi karhi hi hoyozela xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Prof Benny Mayengani the President. Tolo a ku ri siku ra 18 kwala ka n'hweti ya Dzivamisoko eka lembe ra 2026. Hi voni xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President va karhi va xiximiwa hi gaweni na xitifiketi xa vuprofesara hi va kereke ya Pentecost hala tindhawini ta le Thohoyandou. Hi rhandza ku va hi ba mandla swinene hi tlhela hi vuyelela hi karhi hi hoyozela xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga. Swa fanela leswaku ri Benny Mayengani the President va xiximiwa hikuva hi languta xiave lexi va nga fika va va na xona eka vunanga bya Xitsonga. Va vi na xiave xikulukumba ngopfu eka vunanga bya Xitsonga. Se hi vona swi ringanerile ku va Benny Mayengani the President va xiximiwa. Hambiswiritano xiyimbeleri Benny Mayengani the President loko hi languta gondzo ra vona ra swa vunanga va hlangane na mintlhontlho yo tala kambe a swi va hetangi matimba kumbexani ku va tshovelela matsolo. Xiyimbeleri Benny Mayengani the President va ha tama va yisa emahlweni gondzo ra vona ra swa vunanga. Se xiave lexi va nga fika va na xona ka vunanga bya Xitsonga i xikulukumba swinene. Hi vona swi ringanerile hakanene leswaku ri xiyimbeleri Benny Mayengani the President va kumeka va xiximiwa. Hambileswi na sweswiwani swi nga ku vangeni ka milomo yo tala, va ha ri kona na sweswi va nga ku jelezeleni ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President hikuva va xiximiwile. Loko ku ri hina va Dilolostro channel hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla hi tlangela na xiyimbeleri Benny Mayengani the President, kahle Prof Benny Mayengani the President. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala ka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.